Villmools Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, een Drëttel vun de weltwäit produzéierte Liewensmëttel gi wechgehäit. Hei zu Lëtzebuerg sinn dat 120 Kilo pro Joer pro Awunner, wann ee souwuel de Gaspillage alimentaire vun de Privatstéit, der Gastronomie an dem Handel zesummeschléit. Ech interesséiere mech hei a menge Froe ganz spezifesch fir d'Grousskichen an de Lycéeën an och an de Maisons Relaisen vum Fondamental. An dofir stellen ech meng Froen och ganz geziilt un den Här Meisch als Educatiounsminister. 12 Prozent vun de Liewensmëttel, déi hei zu Lëtzebuerg wechgehäit ginn, entfalen op d'Restauratioun, dorënner dann och d'Schoulrestauranten am Fondamental souwéi am Lycée. Här Minister, kënnt Dir mir soen, wéi ee Prozentsaz dovun op d'Kap vun de Schoulrestauranten geet? An dann, een Deel vun der Liewensmëttelverschwendung ass doduerch geschëlt, datt verschidden Elteren hir Kanner guer net oder vill ze spéit am Moie vun der Maison Relais oder aus dem Restaurant ofmellen an datt dann awer d'Mëttegiesse fir si matgekacht gëtt, ouni datt d'Kanner awer do sinn. Ass hei envisagéiert, eng spezifesch Sensibiliséierung fir déi betraffen Elteren ze maachen oder hinnen iergendwann déi Menüer a Rechnung ze stellen, wa sech dat iergendwou häuft? An de Lycéesrestauranten huet Restopolis den Anti-Gaspi to go agefouert, dat de Schüler, awer och dem Personal d'Méiglechkeet gëtt, sech nom Service e Menü, dee soss misst ewechgehäit gi, gratis mat heem ze huelen. Wéi e Succès huet den Anti-Gaspi to go an de Lycéesrestauranten a kann ee soe wéi vill Kilo Liewensmëttel doduerch manner ewechgehäit ginn? Ass virgesinn, eng Recommandatioun un d'Träger vun de Maisons Relaisen ze maachen, fir och do den Anti-Gaspi to go anzeféieren? Well ech sinn iwwerzeegt, dass och do Elteren a Kanner frou wieren, wann een do kinnt nach e Menü mat heem huelen. A meng lescht Fro betrëfft ganz spezifesch déi Produkter, déi e Mindesthaltbarkeetsdatum hunn, wéi zum Beispill de Jughurt. E Jughurt, deen den éischten Abrëll dann drop steet, dass dat de Mindesthaltbarkeetsdatum ass, dee gëtt dann och haut den Owend aus dem Frigo an der Maison Relais an och aus dem Lycéeskantin rausgeholl an net méi zerwéiert. Mee misst een hei net och schonn deene Jéngste sensibiliséieren, dass een och mat senge Sënner sech dorunner eruntaascht, wat e Mindesthaltbarkeetsdatum ass, well richen a schmaachen a mat den Aen kucken ass awer do essentiell, an dass een do och eng Sensibiliséierungscampagne kinnt starte fir deenen dat vum klengen Alter schonn un bäizebréngen. Ech soen Iech Merci.